Добри вечар, почитовани патраче. Витайце у ище єдним виданю емисиї Широки план. После длугшого часу знова зме уживо у нашим студию у телевизиї. Тих дньох, точнєйше 31. октобра, наш познати новинар, публициста, писатель и вельо ище койцо, глумец и так далєй, наполнєл 80 роки свойого творчого живота, а пияток 1. новембра му у Руским културно-просвитним дружтве, односно у Руским културним центру, направена єдна програма означена тото 80. рочнїца, хтору заєднїцки направели Дружтво за руски язик, литературу и културу, Новинско-видавательна установа Руске слово и Руски културни центер. Нєшка вечар пан Дюра Латяк з нами вєдно у студию и будземе бешедовац о тих 80 рокох, вшелїяк же зме нє годни виприповедац шицко, бо барз кратка емисия за таки єден творчи живот, алє вшелїяк витайце у нашим студию и пробуєме даяки сегменти, найинтересантнєйши сегменти зоз потерашнього вашого 80-рочного живота виприповедац. Добри вечар, витайце. Добри вечар. Дзекуєм крашнє. Поведзце ми на самим початку, як було, нє мал сом нагоду, нє могол сом буц пияток у Руским културним центру, алє видзел сом даяки знїмки, як по вашим думаню прешол тот вечар, як сце ше чувствовали, верим же вам було мило и приємно. Я можем повесц же сом нє очековал таке, бо пред тим, кед зме ше радзели зоз главним орґанизатором, а то Дружтво за руски язик, литературу и културу, я теди спомнул же бим любел скромнєйшу таку єдну схадзку, най би сом поведол, дзе би ше бешедовало о моїм сотруднїцтве зоз Дружтвом за руски язик, бо я єден зоз тих цо и основали тото дружтво. И же да то будзе скромнєйше. Скромнєйше гуторим прето же пред 10 роками у тедишнїм Руским културно-просвитним дружтве у Новим Садзе означена моя 70. рочнїца. И наисце то було теди, най повем так, розкошно направене, бо участвовали и було вельо музични точки, а водзела ше розгварка досц длуго и так далєй. Медзитим, а було и вельо заинтересованих. А я тераз раховал же хто на 80-рочного чловека придзе слухац, та сом сцел за то, да то будзе скромнєйше. Медзитим, ґу означованю тей рочнїци ше приключел и хор Гармония Руского културного центру и парохиї Святого Петра и Павла. И такой од самого початку тота святочносц достала єден вельо святочнєйши, най так повем, тон, аж и баржей святочнєйши, як цо було гевто пред 10 роками. Но, мнє нє було шицко єдно, бо сом нє очековал таке. Дознал сом дзень пред тим, бо и я у тим хору почал шпивац, а нє гуторели ми же буду наступац, аж штварток вечар було поведзене и теди уж цале тото дружтво обрадовало и же буду и наступац. И теди, кед ми одшпивали Многая и благая лїта, мнє тото кус власки ше подзвигли догоре. И уж теди тот початок святочносци ше указовал, же покля вон дойдзе. И розумиш ше, тото цо було поведзене там, я наисце, я нє мал там директни даяки уплїв, лєбо учасц у тим. Кажди зоз тих цо бешедовали, кажди бешедовал зоз свойого аспекта и кажди з нїх облапел єдну обласц, да боме, нє шицки обласци тоти у котрих я якишик шлїд охабел. Алє було тельо поведзене же людзе наисце зоз наполйотворенима устами слухали, бо нє знало ше же цо, дзе шицко и цо сом шицко поробел. Там було таке поведзене, а ґу тому, як очивисни доказ, була порихтана и вистава, и при познаньох, и и публикацийох, кнїжкох котри я написал, лєбо сом написал уводни текст до нїх, лєбо сом написал науково сообщенє, та тото шицко ше могло и превериц, и даєдни то и опатрали. Нє прето же би були, же сцели преверйовац, але их заинтересовало. Тото, думам же найзначнєйши резултат тей святочносци. Було красне число ваших колеґох и приятельох там и тераз на самим початку емисиї послухаме єден, опатриме єден сегмент зоз тей програми, хтори шицки тоти сегменти пририхтала колеґиня Олґа Карловарис, хтора провадзела тоту шветочносц. З тим же надпомнєме ище нашим патрачом же нєшка вечар и вони можу участвовац у конципованю тей емисиї зоз своїма питанями, роздумованями, здогадованями даякима вязани за вас, кед поволаю поволанкове число 021 6623 245, число телефона у нашей редакциї. Там маме наших сотруднїкох хтори зазнача шицко тото цо евентуално дахто будзе мац ше питац лєбо повесц и потим пробуєме, потрудзиме ше и у нашей емисиї о тим побешедовац. А тераз предкладам же би зме опатрели єден кратки сегмент зоз тей програми о хторей сце першей бешедовали. Я мушим повесц же анеґдотски. Я була млада, залюбена, мала сторо обовязки, дома штудирала у тим. И я придала рукопис, и я до лифта, а он: „Иринко, гибе“, а мнє уж там леґинь долу чека, лєбо пайташка, лєбо цо, а вон теди и вецка ми так подцагує, а вон, знаце як бешедує, я швидко, швидко, а вон мнє од кулина бана ми вше гуториме же кед нашо стари ишли зоз ерделю, так почина Дюра Лачек да ше бешедує. То нас нервирало, а у ствари то бул його способ увод до теми. И нєшка я видзим же то було у ствари найдрагоцинше цо ми совит дал. За Дюру Лачака я чул ище скорей, як цо сом пришол до Руского слова, бо Дюра Лачак и Дюра Пабаргай, вони були таке цошка вельке у наших очох, младих сотруднїкох Руского слова, цо зме уходзели до литератури, то були мена хтори були институциї уж теди. И вшелїяк же, кед сом достал роботу у Руским слове, же сом так ше чувствовал. Я так любел тоту роботу же сом пешо ишол на седми поверх, по два ґарадичи сом прескаковал. Млади сом бул, сцело ми ше. А чом сом любел тоту роботу? Зато же там теди були Дюра Лачак у Руским слове, Дюра Пабаргай, Дюра Варґа, аж и Дюра Грубеня ту у Матки. И дзе ши рушел, на даякого Дюру ши налєцел. Шицки троме Дюро, окреме тоти троме, цо я, шицки були драгоцини за нашу културу и стварно су слупи тей историї, хтору можеме наволац тераз уж история, гей. Лачак нам история, жива история. Кед ми поведзене же дацо да бешедуєм о нїм як новинарови и ґлумцови, я вам можем повесц же я нїч, я анї його политични улоги, анї його писательски, анї новинарски, анї ґлумецки нє можем роздвоїц. Вон у своїм интервю бешедує же є шизофрена особа, цо ше до того, але я думам же то єдна така комплексна особа, я ше, поведзме, чудуєм же вон нє почал мальовац. Да. Нє зато же то тераз нє видржнєм ше, але сцем повесц же кед чловек ше так нєприривно полнї зоз дашчим, вон ма потребу тото з чим наполнєти виражиц, гей. И вон нєприривно бул у шицких цекох, и вецка цалком нормално, спонтано, гей, кед дружтво же зашпиваш, кед шицки ушорує кнїжки, а зна же му придзе на розум же и сам дацо напише. Ту є, як новинар почал, виправял цудзи тексти, мал потребу дакеди и вон повесц. Чули зме даскельо основни упечатки и на одредзени способ тоти учашнїки хтори зме чули на тей шветочносци начали тот перши сегмент, може буц и найзначнєйши, вашого живота, на остатку найвецей сце и зарабяли хлєб зоз тей професиї новинарства. Чи сце, може буц кратко, лєм най пробуєме ше здогаднуц з тих перших ваших сликох, перших ваших дньох зоз дзецинства и младосци, чи сце воопште дакеди себе теди задумовали же будзеце найвекшу часц живота робиц як новинар и попри тих шицких других роботох хтори сце робели? Та нє, дзе бим таке могол подумац себе. Ше я бул служка, я хлєба зарабял себе од дзуря по шишияти, так ше то теди служело. Значи, до школи сом ходзел у гевтей другей часци рока, значи, од шишиятох та по дзуря. Но, а у тим периодзе док сом бул служка, заробел сом 150 кили жита, под час окупациї 150 пенґи, єдни бочкори и єдну кошулю. Тото ми було основа же бим, поведзме, друге пол рока вецка мал з чого жиц. Бо фамелия була худобна, а було нас досц, шесцеро дзеци. Та так же я нє думал на таке. И єдина нагода ше указала 45. року, односно ище 44., кед було ошлєбодзенє, та и мнє слуговства ошлєбодзели. И теди ше отворела ґимназия, та я вецка нормално, виходзел сом штварту класу, та же ше упишем тераз до першей класи ґимназиї. И мац ме одведла, цо же я мал теди 12, 13 роки, и пошли зме ше уписац. А там у општини, у будинку општинским, будуци директор тей ґимназиї, професор Гавриїл Надь, бул тот цо уписовал школярох. Та кед зме, вон дзечнє нас прилапел и гварел: „Но тераз дзе же вам папери тоти цо треба да вас упишем?“ Яки папери? Я нє мал поняца о тим. А прецо? Прето же ше свидоцтва давали у юнию мешацу, кед ше закончел школски рок. А я теди уж бул мешац и пол, лєбо два мешаци, уж сом бул слуга. А то нє лєм я, то було вецей у валалє таки цо були худобнєйши, та служели. Но та я тото свидоцтво вше достал аж в єшенї, кед сом почал ходзиц, то значи 1. новембра, лєбо там у новембру мешацу. И так же я нє мал тото свидоцтво о законченей штвартей класи. Но, мушим наглашиц же, значи, анї єдну сом класу нє закончовал так, але сом бул добри школяр и вше ми заключовали оцени скорей. Значи, кед сом уж престал ходзиц, вони знали же я служим. Любели сце до школи ходзиц? Любел сом ходзиц и бул сом одлични школяр. И так же, кед требало ше уписац, я тоти папери нє мал. Но, орґанизовали вони вецка за таких у валалє нас було там, я думам же шейсц зме зоз тей класи моєй зме мали покладац тераз приємни испит, гей. А настал проблем, то тераз нова держава. Та кед, поведзме, земльопис бул, та хтори земльопис будземе мадярску учиц? А ми тото учели, бо од 41. по конєц 44. року ми ходзели, наставу зме мали на мадярским язику. Но, та бул дакус проблем, але знаходзели ше, дакус ми паметали и скорей, я мал брата старшого, та то вон закончел там, нє знам, кельо, штири класи чи пейц, ище у старей Югославиї. Та так же ми дацо було познате. И так же я зоз барз добрим успихом положел тот приємни испит, а нє рихтал сом ше, я нє знал же ше то треба рихтац, зоз 12-рочни хлапец. Але добре, положел сом таки тот испит и достал сом на єдним паперу на писацей машинки написани предмети, же комисия тота и тота випитала ме и одлучела ми дац таки оцени. И тоти оцени там були пошоровани и вец з тим папером сом ше уписал до ґимназиї. Розуми ше же у ґимназиї вецей нє було того проблема, же нє мушел сом служиц. Но, та так же ми то бул початок у ґимназиї. И закончел сом тоти штири класи, кельо було у Керестуре, з одличним успихом и бул сом ошлєбодзени покладаня матури. Ви були у тей, значи, першей ґенерациї, хтора уписала нашу руску ґимназию? Так, то та перша ґенерация, кед рахуєме же од першей класи, бо воно такой почали штири класи. З тим же тоти цо позакончовали, даєдни у Ужгородзе, даєдни у Вербаше и койкадзи, тераз ше вони уписали ту. Даєдни ходзели лєм пар мешаци, лєм тоти мешаци по май мешац и уж такой мали малу матуру. Знам же то бул мой мацери брат, Владо Катрина, котри пошол вецка до будовательней школи. Вецка Святко Надьов тиж, вец вон пошол до, думам же технолоґию, а вецка предлужел студиї далєй. И тота ґенерация, вецка Михал Горняк, цо бул амбасадор, и вон до тей ґрупи спада. Але вони нє препровадзели 4 роки у тей ґимназиї. Лєм тота моя ґенерация. Ми будземе дакус далєй бешедовац кадзи вас вецка живот одведол и кеди сце ше практично нашли у новинарстве, дзе сце вец препровадзели найвекшу часц вашого живота, але пред тим послухаме єдну шпиванку, хтора на одредзени способ досц цесно вязана за вас. Лїса вашого шепот воздвуж улїцу на днєс. Стари хижни закрица, чарни парастки лїца. Тополї керестурски вше гордо високо стоя, их верхи пишни под нєбом, кажду ми рану гоя. Тополї керестурски вше гордо високо стоя, их верхи пишни под нєбом, кажду ми рану гоя. Вашо комари длуги слизи попили нашо, синох вам оплакали, брата з братом спознали. Тополї керестурски вше гордо високо стоя, их верхи пишни под нєбом, кажду ми рану гоя. Тополї керестурски вше гордо високо стоя, их верхи пишни под нєбом, кажду ми рану гоя. Озда мой род на вики з вами будзе звязани. И хто зна, докля нам судьби буду твардо преткани. Тополї тоти руски вше гордо високо стоя, их верхи пишни под нєбом, кажду ми рану гоя. Тополї керестурски вше гордо високо стоя, их верхи пишни под нєбом, кажду ми рану гоя. Була то шпиванка Керестурски тополї, позната барз шпиванка Йоакима Яши Сивча, алє верим же мало патраче знаю же текст за тоту шпиванку писал праве наш нєшкайши госц Дюра Латяк и то на одредзени способ историйно дакус зостало таке нєдефиноване, цо нєшка практично пробуєме виправиц, алє о тей часци живота нашого госца будземе дакус познєйше бешедовац. Сцели зме ше лєм дакус и зоз шпиванку здогаднуц на тоти слики з Руского Керестура, понеже ви после ґимназиї пошли з Керестура практично, гей? Так. Кадзи сце далєй предлужели и дзе сце ше становели, як сце ше нашли у новинарстве? Кед сом закончел малу матуру, мойо родичи уж нє жили у Керестуре. Вони були колонизовани до Нового Орахова. И нормално же кед ше закончела школа, та вец я пошол до Нового Орахова. А найблїжей Орахову Суботица. Но та сом ше уписал до пиятей класи ґимназиї у Суботици. И пол рока сом ходзел до школи, а там требало, приватно сом бивал, требало плациц. А случело ше так же мой оцец до Задруґи нє сцел пойсц зоз тоту жему цо ю достал, алє ю обрабял индивидуално. Но та вец кед пришли тоти обовязки, тото цо зродзело на тим полю, пошла держава зоз шицким, ище мушел и краву предац же би докупел, же би вимирел тоту обовязку спрам держави. А то цо сом од держави достал, то були мало пенєжи. Но та так за тоти мало пенєжи предал за коч, у ствари, го єден Мадяр отамаль преселєл назад до Керестура. А за тоти пенєжи цо достал од держави, та поєднал жедлярски квартель у Керестуре. Но та то було, так ми виґаздовали же я вецей нє бул хто ми помогнуц материялно же би я могол плациц там дзе ше костирам и дзе шпим. Но та нормално же сом бул примушени претаргнуц школованє, а начитал сом у новинох же глєдаю писарох до бировей евиденциї до першей бачкей ткальнї Гадвабу у Новим Садзе. И я то покапчал так же ту ми уж була преселєна до Нового Саду баба, вона ту купели хижу, и нина моя вєдно, бо баба зоз нину пришла, то нормална ствар. И так же я у нїх вец могол задармо бивац, а ту на роботу ходзиц. Так же сом вецка уж достал и плацу, прияли ме такой, и я робел як писар, службенїк у бирову евиденциї. И єдна зоз задачох ми була теди, дньово, кед ше позберало тото цо роботнїци, роботни листини теди, та ше их то синтетично обрабяло и вец ше ношело, бо то було централизоване, до дирекциї за конопу и лєн и текстил, гей, а то Гадваб, ту ше тканїни таки за кошулї и таке, то жоржет там, уж и паметам и назви тих тканьох цо ше там робело. Та я таки звити теди до тей дирекциї ношел. И стретнул сом, а тота дирекция була дзешка ту у Дунайскей улїци, дзе тераз Городски музей. И врацал сом ше та коло дакедишнього покраїнского комитета ґу хотелу Путнїк, а то було лєто, и видзел сом же полуднюю там Штефан Чакан и Владо Рогаль. Владо Рогаль теди ушорйовал Пионирску заградку, а Штефан Чакан бул одвичательни редактор Руского слова. Та сом ше им явел, а бул ми и професор Штефан Чакан у ґимназиї. Но та сом ше им явел, а он гвари: „Цо ти ту робиш?“ А реку: „Писар сом.“ „А нє ходзиш до школи?“ „Нє ходзим вецей.“ „А нє бул хто плациц за мнє.“ „Але ти бул добри школяр и добри ши писмени задачи писал. Будзеш ти новинар. Спочатку будзеш писар, а ми це пошлєме до школи.“ И так и було, же я у септембру мешацу вецка прешол до Керестура, та сом там до новембра мешаца бул писарчик и виплацовал сом плаци друкаром и Штефанови Чаканови. А вец у новембру мешацу ме послали до новинарскей школи, до Беоґраду, и я там полни 15 мешаци препровадзел, бо то теди були скрацени. Дакеди ше учительска школа такой по войни за 6 мешаци закончовала. А я за 15 мешаци закончел за новинара. Але у медзичаше пришло до реорґанизациї, так же я теди, як новинар у Руским слове, препровадзел лєм єден мешац. И такой сом достал зоз покраїни, я нє знам чи ше уж теди аґитпроп чи ше волал, чи уж була кадровска комисия. Углавним, достал сом папер же ше розпоредзуєм на роботу до рускей редакциї Радио Нового Саду. И ту я, значи, ше опробовал як прави новинар. И такой, з оглядом же сом єдини сом мал диплому же сом новинар, гей, ти други мали Микола Скубан, Янко Рац, Микола Скубан теди мал шейсц класи ґимназиї, Янко Рац матуру закончел, но, Мария Горнякова закончела чи тарговецку академию теди. То мало мали зоз правим новинарством. Они ше ту учели уж у радию. А я дзешка там, дзе бул у тей школи, та зме мали и практични обовязки, та зме там по беоґрадских новинох писали. И так же ми такой дали политичну рубрику, най водзим, значи, висти и политични коментари. И тераз я на 17 и пол рока, ище нєполнолїтни, постал новинар у рускей редакциї Радио Нового Саду. Ту сом остал по одход до войска, конєц 1954. року. И мало сце нє закончели у Босни, гей? А, було так. Було так же у медзичаше, док я служел войско, ту були утаргнути бешедни емисиї на руским язику. И я ше нє мал ту дзе врациц, гей. И так же, вец, кед сом пришол, перше сом написал писмо до Танюґу. З оглядом же я уж теди досц добре опановал зоз росийским язиком. Уж сом литературу читал на росийским язику и таке, та сом написал так же, ето, мам єден странски язик, а новинар сом, но та ми вони одписали ище до войска же док закончим, та най идзем на розгварку. Але за тото ми требало пенєжи. Та я перше, нормална ствар, мойо уж родичи тераз жедлярели, уж тераз нє жедлярели, уж тераз були у своїм доме. Я кед пришол з войска, та вец сом сцел остац уж ту, та сом пришол до Руского слова, а у Руским слове заш нє було тоти дотациї цо вони мали, нє покривали ище єдно роботне место, гоч було потреби. Теди Дюра Варґа окончовал три чи штири функциї, уж теди як директор подприємства, у чиїм составе уж була и друкарня, вецка бул редактор Руского слова, бул редактор Пионирскей заградки и уж рьовал учебнїки. Но та так же то, и вон штири функциї, зо штирох жридлох, гей, ше зливали якеши средства. Но, але ище вон нє штудирал о тим, бо то ше зливало на заєднїцки рахунок. Та так же, кед сом пошол на розгварку у нього, гвари, я би любел, але нє мож. Но та вец сом пошол, у Бановичох сом мал брата старшого, котри там бул надзорнїк змени на тим дньовим копу. Вон закончел рударску штредню школу. И волал ме там же, гвари, ту єст редакция, та у Тузли, гвари, Фронт слободе, та пробуй там, може буц же це приму. И пошол я там, побешедовал, людзе приязни були, вислухали ме. И кед чули, реку, я би у Фронту шлєбоди вецка могол робиц. Чули вони як бешедуєм, гей. А я, гвари, нє, гвари, ми купели, гвари, тот давач ваш од 6 киловати цо Радио Нови Сад мал, та тераз формуєме нову редакцию, та будзеце робиц, гвари, у тей редакциї. Плаца вам будзе 17,5 тисячи динари. Починаце робиц од 1. септембра. Принєсце документи. И я поцешени, таки же я лєм тельо цо сом нє полєцел, я ше то утвори на кридлох. И врацели зме ше зоз Тузли з братом до Бановичох. И там, я думам же так, же 30. лєбо 29. 29. будзе. Ми стигла телеґрама, же 1. септембра ступаш на длужносц новинара у Руским слове, Дюра Варґа. И то було таке за мнє, я такой ше позберал и 1. септембра сом уж бул у Керестуре. Назад, гей. И тераз нє, крашнє сом ше понєсол спрам тих людзох, добрих людзох у Тузли, бо сом им анї нє гуторел же довидзеня, анї сом нє потолковал прецо сом нє однєсол папери до нїх. И плаца ми у Руским слове була 12,5 тисячи динари. Хоч менша, але заш Але сом бул дома и поцешени. И одтеди сце практично у Руским слове остали, були сце и новинар, були сце и редактор, и редактор видавательней дїялносци, и одвичательни редактор, кельо ше я здогадуєм. Практично по пензию, так? А добре, зоз малима, малу єдну прерву, але добре, з прервами, бо я ше з роботи и школовал. Так же док сом бул послати до висшей школи, перше сом ушол приємни испит, бо сом нємал вельку матуру, а пияту класу ґимназиї сом закончел у Новим Садзе, док сом у радию робел. И так же ми требало вецка, мушел сом приємни испит. Значи, знова ше повторело тото цо було у Керестуре, же сом мушел пред комисию покладац тот испит, же бим ше могол уписац до Висшей школи дружтвено-политичних наукох. И так же и то сом поробел, уписал сом ше и зоз плацу, нормално, ишол ми и роботни стаж и шицко, як да сом бул на роботи. И тоту школу сом зоз успихом закончел, як член Руского слова. И наисце сом остал у Руским слове, зоз єдну кратку прерву, 6 мешаци сом бул плацени политични функционер, як предсидатель Општинского одбора Социялистичного союзу у Кули. Мали сце вельо функциї, кед будзе часу, будземе и о нїх бешедовац, тоти, як гваря, дружтвено-политични функциї, як теди то у тей держави було, але єдна ище велька прихильносц ваша и любов ґу уметносци, ґенерално мож повесц, а ґу музики вшелїяк, у вас нєпреривно присутна и о тим сегменту вашей любови тиж було бешедоване на тей шветочносци у Руским културним центру, та предкладам же би зме опатрели тот сегмент, а потим будземе бешедовац дакус о вашей творчосци вязаней за музику. Вше полни щирей дзеки и ентузиязму през интерпретацию як солиста, як член ґрупи и хорских ансамблох, давал живот шпиванком зоз своїм цеплим тенорским гласом и природну музикалносцу. Але то нє єдини способ през котри указовал свою надареносц и любов ґу рускей шпиванки. Хаснуюци красу слова, и як чловек котри свою руску бешеду добре позна, здумал и написал числени тексти, хтори, кед достали музичне облєчиво, постали часц нашого музичного скарбу. Шпиванки котри Яким Сивч компоновал на його тексти постали антолоґийни. Най здогаднєм: Заграй ґитаро, Керестурски тополї. На потерашнїх 23 ружових заградкох на тексти котри написал пан Дюра Латяк виведзени 35 шпиванки. Скорей того вечара приповедали зме з Дюром и вон ми спомнул число шпиванкох зоз Ружи. Кельо то сце гварели? 25. 25 и 35. Але я верим же єст ище досц того цо може буц нє зазначене. Гей. Бул то кратки сегмент зоз того вечара, думам же апсолутно, кед знаме же у якей фамелиї сце одросли, же нє чудне же така прихильносц и ґу музики при вас, ви и шпивали, як и поведзене, и грали сце даяки инструменти, и писали, як ту спомнуте, вецей як 60 тексти за рижни нашо фестивали. Медзи иншим и за тоту першу шпиванку, хтору зме мали нагоду чуц, гоч то нє перши текст бул, предпоставям, але Керестурски тополї, а чули зме ту и дзепоєдни други наслови. Як то вообще рушело зоз тота прихильносц ґу музики, як то паралелно ишло зоз другима, як да повем, вашима анґажованьом на других польох? Старши Керестурци знаю же мой оцец 40 роки бул тамбураш и добри шпивач, и же од 49. року, та там по 53., 4. бул и радио шпивач. Ходзел ту, и то теди ше шпивало наживо, директно до етеру, як ше то гвари. Як тамбураш, значи, то теди була така пракса же гудаци ше сходзели по їх обисцох, шоровали ше и отримовали проби. Та так приходзел шор и до нас проби отримовац. И я слухал як то ти гудаци граю, як шпиваю. И мнє музика остала од малючка у ухох. И нормално же инструмент бул дома, та я дакеди и побабрал, гоч оцец нє дал. Та так же то ми бул початок, док сом бул мали ище. А вецка, кед сом пошол до ґимназиї, там ме теди професор Ґера Штефан, гей, он бул, нам музичне преподавал, але и водзел хор школски. Та кажди школяр мушел ґу клавиру присц и пробовац шпивац. Та вец тоти цо знали шпивац, цо мали слуха, та их вжал до хору. Та медзи тима бул и я. И так я полюбел тоту музику и кед сом пришол до Нового Саду, та сом вец до матки почал ходзиц. И ту сом почал грац на тамбури, а познєйше вец и на контри, але то бул кратки период, бо сом вец до Керестура пошол. Та так же то нє тирвало длуго. А у Керестуре, там сом предлужел вецка у тим културно-просвитним дружтве Ґабор Костельник, так ше то волало теди. Но та сом там почал шпивац, але и то ґрупа там шпивач хлопски, Владо Шанта, теди зоз нїм сом єдно шпивал. Владо Шанта познати иншак политични роботнїк бул зоз Керестура, Керестурци го добре познали. И так же и то нє тирвало пребарз длуго, кед сом такой пошол до новинарскей школи. Аж кед сом ше стабилизовал, значи, кед сом закончел тоту новинарску школу и кед сом закончел и тоту школу дружтвено-политичних наукох, теди уж бул у Керестуре основани Дом култури и при тим доме зме знова основали хлопску ґрупу и смикови оркестер. Но, теди Яким Хома, познати тиж наш єден и мелоґраф, и виолиниста, а иншак знал шицки смикови инструменти грац, и його двойо дзеци, и ми там основали смикови оркестер, а мнє припаднул контрабас. Та я вецка на контрабасу у тим оркестру. Але и то нє потирвало длуго, нажаль, бо Яким Хома зоз фамелию ше преселєл до Нового Саду и розпаднул ше оркестер. Без нього зме нє могли. И, значи, шпиванє остало лєм теди кед у Младежским доме, мушим спомнуц и тото же я бул и младежски руководитель кед сом з войска пришол, но та зме там у Желєней загради ше танци отримовали. И кед гудаци грали, та то вибегнул, праве було актуалне тей то 59., 8. рок, микрофон ваш ишол дзешка, значи, на радию. Та то вецка и ми так ше там, най повем, бавели, же кед даяка позната шпиванка, кед заграли тоти гудаци, та вецка дахто вибегнул пред микрофон, та вец и одшпивал. И так же там и я дакеди одшпивал дацо. А як сце почали сотрудзовац зоз Якимом Сивчом? То окреме. Як настала тота шпиванка? Я нїґда нє думал писац тексти за музику, але кед зме 63. року, я писал и поезию, але нє тримал сом же то барз важне. Я писал за себе. И кед пришло до того же ше будзе антолоґия правиц, требало материял назберац, а нє було условия за видаванє кнїжкох. З чого же вибереш? Но та вец зме направели антолоґию авторох, а нє антолоґию найлєпшу, гей, тото квитки, як би зме поведли, нашей поезиї. Але тото цо авторе витворели найлєпше. Но та там я обявел, я нє знам кельо, 10 писнї, а медзи нїма и Заграй ґитаро. А Яким Сивич уж теди бул заинтересовани, уж теди мал даскельо композициї, та вец тоту антолоґию вжал и глєдал тексти яки му одвитую. Та нашол тоту Заграй ґитаро и то перша компонована писня. То вона обновена, практично ю ґрупа Роса обновела. Ожила ю, то шпивал Онещук у першей верзиї, вариянти. А вец 72. року, то єст 71., у календаре за 72. рок сом обявел писню Тополї керестурски. И Якимови ше спачела тота, тот змист тей писнї и написал. А я теди уж у Новим Садзе бул, 71. рок, гей. И та сом викенд аж бул, путовал сом на автобусу до того, та як сом зишол зоз автобуса, вон ме причекал, гвари же финиши текст у календару, написал сом шпиванку, але рефрен нємам. Но та нїч, место же бим могол ше зоз фамелию видзиц, вон ме влапел под руку и до ресторану одведол. И понеже були завжати там тоти простория дзе ше пиє, ми шедли там дзе ше є на тото место и вон ми одшпивал тот рефрен, и дабоме и тот перши, и мелодию цалу, и вец рефрен, же за тото ми хиби текст. И вон ми тото раз одшпивал, а я на тоту салвету такой написал текст за рефрен. И шицко то крашнє, але кед Червена, дабоме, то було при Винячку. И тераз кед Червена ружа була, я слухам тоту шпиванку, фино, фино, реку, звучи и фини текст, вона аж и награду освоєла. А реку, хто же ци написал тот рефрен таки добри? Ша ти. А я нє, забул сом, гей. И вон ми тако ютре дзень принєсол, зачувал тоту салветку, та ми ю принєсол, же най видзим же то мой рукопис и тото. И розумиш, я му вец гварел же чувай то у своєй архиви, бо я нє зачувам таке. Но та так було. Тераз зоз тоту писню наисце нацагнуте интересантне єй живот, бо тирва од 72. року, була и други час и хит, але нїґдзе нє спомнуте мойо мено. Приписана є зоз случайним препущеньом Теофилови Сабадошовому. Но, а я махнул зоз руку. Ша то Теофил Сабадош ми родзина. Бо його осец и мой осец братняци. Та вец значи же остало у фамелиї. Та сом бул цихо. И так же на грамофонскей плочи, котру Радио Нови Сад видал, пише же автор текста Теофил Сабадош. Вец вишла тераз кнїжка у котрей я уводни текст написал Якима Сивча, його композицийох, Поета нотох ше вола. Там хтошка цо ноти обрабял на компютеру, та над ноти положени наслов, же Тополї керестурски, же автор музики и текста Яким Сивч. И так же нїґдзе нє стої мойо мено, гоч як арґумент у календаре обявени тексти и шпиванки под моїм меном, гей. Но, розчистели зме и тоту дилему. У медзичаше настали барз вельо, гварели зме скоро 60 тексти за шпиванки, велї познати шпиванки, хтори виводзени на Ружових заградкох, на Червених ружох. Медзи иншим, аж и шпиванка здавен давна, хтора постала шветочна шпиванка шицких Руснацох на тих просторох, ю будземе чуц познєйше, але тераз предкладам же би зме опатрели ище єдну, вислухали ище єдну шпиванку за хтору ви написали текст, а хтора на одредзени способ символична за тоту часц вашого живота. Кед мешац поза хмари зайдзе и ноц ше спущи понад кажди дом, а цали валал звладал уж сон, уцихнє ноцни дзвон. Теди з пайташом зашпивац знам, бо я з ґитару там. Моя ґитара, гоч є и стара, вона нам нашо шерца розвешелїц зна. Кажда єй струна, кажди єй тон задзвонї у мнє як дзвон. Писня и нас заколїсує, През сон враца красни ярнї час, кед зме з ґитару обишли швет, красни як ружоквет. Таки зме писнї шпивали там, цо их и нєшка знам. Моя ґитара, гоч є и стара, вона нам нашо шерца розвешелїц зна. Кажда єй струна, кажди єй тон задзвонї у мнє як дзвон. Кед когут над раном зашпива, валал ше будзи з глїбокого сна. Моя ґитара уцихнуц зна, а зоз ню вец и я. Писня з ґитари одлєтла гет, и такей вецей нєт. Моя ґитара, гоч є и стара, вона нам нашо шерца розвешелїц зна. Кажда єй струна, кажди єй тон задзвонї у мнє як дзвон. Моя ґитара, гоч є и стара, вона нам нашо шерца розвешелїц зна. Кажда єй струна, кажди єй тон задзвонї у мнє як дзвон. Була то шпиванка Стара ґитара, так? Так. На хтору, текст хтори ви написали, а компоновал Ондрей Маґловски и зоз нїм сце найвироятнєйше найвецей сотрудзовали потераз, гей? Уж упознали зме ше так же нас Дюра Дудаш упознал, котри робел ту у музичней редакциї, бо знал же я теди у Матки зоз Иринейом Тимком сотрудзовал, та сом за хор и прекладал, прешпивйовал тексти, а там дзе була одвитуюца мелодия, лєбо Ириней ю направел, як поведзме писня Роботнїкови, та там тото вец я, порадзели зме ше и я написал текст. Та так же Дюра то знал, а анґажовал Ондрея, котри уж мелоз наш мал у себе, и гвари, нєма ми хто написац текст. Найдзем ци я текстописателя. Но та так же нас вон злушел, я ходзел теди до радия там на гумористичну емисию, як ґлумец теди, а и як автор даєдних скечох. Но та зме ше ту нашли и порадзели, и так я зоз нїм почал сотрудзовац, та кажди, такой на першей Рузовей заградки два мойо писнї. Йовґен Надь одшпивал Нє так то. Єдна, нє знам, друга яка уж була, нє паметам. А нє таке то важне, але углавним знам же два писнї там було, и то скоро по два було, бо вецка и даєден други композитор, и Ондрей, та так же було и по два, а дагдзе и по єдна. И так ше назберало 35. Спомли сце же сце просто писали вельо, вельо писнї, нє тримали сце же то даяка литература, але сце паралелно писали, окрем писньох, сце писали и приповедки, досц прози, и на одредзени способ, як да повем, охабели сце озбильни шлїд у нашей литератури. Я предкладам же би зме тераз о тим сегменту тиж кратко опатрели тото цо зазначене у Руским културним центру, а потим поприповедаме и о тей часци вашого творчого живота. Наишол сом на єден реферат котри пречитал на єдним сходу у Покраїни наш писатель Оскар Давичо. И у тим реферату писало же при рускей националней меншини литература нє иснує. Исную лєм даяки литературни пробованя котри ше находза по календарох. И мнє тото уштухло, бо я думал же тото цо у календарох, же то литература. И ту сом достал тот порив, о котрим ту и було бешеди, же сом нашол Гнатюка, дзекуюци Мушинкови Миколови, мойому велькому приятельови, котри без дошлєбодзеня зоз України пренєсол до Чехословацкей Гнатюково твори, подаровал ми их, а я их вецка без дошлєбодзеня пренєсол прейґ мадярскей гранїци и принєсол до нас. Так настали Гнатюково приповедки. Але то нє лєм приповедки Гнатюково, то коренї будуцей нашей литератури. И за тоти 18 роки ту було поведзене же 180 кнїжки зме видали. Нє шицки вони зоз обласци красней литератури, але понад 100 сиґурно. И то бул фундамент на основи котрого наш терашнї академик Юлиян Тамаш написал историю нашей литератури. Фундаменти тей историї то Гнатюк. Вон записал тото цо му казоваче нашо видиктовали до його пирка. Ближе ше праве того вечара же тоти часи, хтори одредзени людзе тераз кад анализую, а ви найдлугши период теди були уж у видавательней, як редактор видавательней дїялносци, гей? Нє, ище сце нє були. Ище сом бул редактор новинох. Но, у каждим случаю сце мали прихильню. И директор уж теди. Гей. Мали сце, як да повем, плїву и на одредзени способ велї то наволую як златни часи нашого видавательства, односно теди, вироятно же була и економска ситуация иншака, але предпоставям же нїґда то нє було лєгко. И зоз того, кед сце спомли же як требало обявиц тоти Гнатюково кнїжки, то анї кус нє була шала, гей? Могло то озбильно настрадац теди, у тедишнїх часох. Було, наисце було чежко, бо теди анї у покраїни ше нє раховало з тим же ми маме одредзени потенцияли за красну литературу. Ми нє мали там лєм даскельо политични публикациї од там дзешка од 46. року, та по вецка 52. року почала Шветлосц виходзиц, вичерпало ше тото цо створене, нє було анї материяли, нє було анї средства за видаванє того часопису. И 54. року часопис утаргнути и ми од 54. року по 63. нє мали анї єдну публикацию литературну. Нє мали зме. Лєм учебнїки, тото цо було зоз законом предвидзене. Тераз требало обновиц тото, лєбо аж и створиц. 57. року зме зато обезпечели календар. Тото, значи, теди зме почали, бо наисце прицисок бул вельки и теди ище бул Варґа, ото 57. рок, та теди Дюра Варґа бул ище директор и обезпечел средства. Вецка 61. року єдна публикация вишла з нагоди там 61., 20 рочнїци повстаня, як то теди ше гуторело. Та нам дошлєбодзене було же би зме обявели єдну таку кнїжку. А 63. року вишла права антолоґия нашей, тей цо сом уж спомнул, поезиї. Но и тераз ту ше уж указало же потенцияли єст и людзе сцу писац, аж и окончовали, ми то вец дали и до новинох, я то и обявйовал, там 64., бо я 63. року меновани за главного одвичательного редактора новинох и тако зме почали бешедовац и о литератури, бо перша моя приповедка обявена у Шветлосци 1952. року. И я литературу любел, я досц читал, окреме сом читал тедишнїх совєтских писательох, бо то було теди актуалне, та зме то до тих кнїжкох лєгко доходзели. И я вельо того начитал, а мал сом за собу єдно животне искуство, котре було у складзе зоз тедишнїм режимом. И так же я вец ше уж теди опредзельовал же будзем писац. И так же на свой ризик пришло перше, як були то прициску, мушим то спомнуц, на свой ризик сом обезпечел средства за видаванє першого числа часописа Шветлосц 66. року. А уж теди зоз намиру, гей, сом приял на роботу Дюру Папгаргая зоз тим же вон будзе редактор того часопису. И вон то наисце бул до конца свойого роботного вику. И так сце поробели же сце направели перше число, же би сце указали го и же би вецка постало порядне. Точно так було, же то ми, значи, за свойо средства, нїхто нам нє дал анї динар. Але зме видали и кед зме план направели трошкох за шлїдуюци рок, зато лєм єдно число вишло, и то концом рока, же би зме могли тото число указац, най видза же яке є по своїм, на уметнїцкей вредносци и по своїм змислу, цо там єст. И так же, кед зме положели на стол там ґу финансиєрови и тот план, правда, ми тельо пенєжи нє достали, кельо зме глєдали, але вецей нїхто нє поставел питанє же чекайце, вони нє видавали потераз часопис. Гей? Бо часопис на столє. И так же средства, вецка скромни средства обезпечени, але требало и тот перши крочай було важно направиц, енерґиї требало вельо вецей. Я єй теди мал досц и, як сом гварел, нє мал сом шерсци на язику. И так же там дзе ше средства розпоредзовали за тоти наменки, на яки, значи, и за видавательну дїялносц, и за Шветлосц, я там обгрунтовал вельку потребу и доказал же за тото ми маме и потенцияли, ресурси, так як ше то тераз гутори. Так сце помали стваряли нових писательох, поетох. Так зме направели, так зме формовали редакцию видавательней дїялносци и писательох зме, розумиш, активовали перше гевтих зоз периода медзи двома шветовима войнами, а ґу нїм зме ше приключели и нас, даскельо ту цо уж було млади, цо зме од нїх дакус ше и научели, а дацо и свойого унєсли. И так же можем повесц же там дагдзе 80-их, 76., 7. року ми уж мали 23 членох Дружтва писательох Войводини. А то на одредзени способ була и валоризация вредносци, уметнїцкей вредносци литератури яку вони творели. Та так же, ето, ми тераз тото цо у мнє було там, же чекай, наисце ми тоти початки мали лєм пробованя, гей, спочатку, же зме нє мали праву литературу. Але тераз, кед уж маме 180 кнїжки, вецка то уж, а маме и тото цо предходзело, гей, тото цо у сербскей литератури зробел Вук Караджич, за нас то зробел Володимир Гнатюк. Так, але почали зме о тим же и ви писали, а вецка сце и сами прешли, менєй сце о себе бешедовали, а вецей о тим же як сце стваряли условия практично за других, але кущичко, кратко, кельо маме часу, я би любел же би зме кус побешедовали о вашей творчосци на тим полю. Я мал тераз єдну нагоду, нєдавно мало буц єдно фахове усовершованє у Руским Керестуре наших просвитних роботнїкох, на котрим требало и пречитац як приклад єден текст, односно вашу приповедку, кед ше нє спреведам, У бразди ше вола, котра праве богатство, значи, и тота приповедка и велї други вашо твори, як и твори дзепоєдних наших других писательох, чуваю богатство того язика, хторе зчасци ше уж, може буц, при тих младших ґенерацийох страцело и велї з нїх можлїве же анї нє знаю цо знача дзепоєдни слова хтори у тей приповедки. И думам же тот сегмент вашей творчосци, чуваня язика, богатства язика и етнолоґийни, да повем, сегмент того барз важни у тих приповедкох. Чи ше складаце зоз тим и чи то обачлїве, поведзме, и при даяких других писательох, як цо то Дюра Папаргаї, лєбо Михал Рамач? Точно, Дюра Папаргаї у поезиї окреме ше служел зоз терминами котри треба зачувац, котри ше уж менєй знаю. Але я би мушел ище доложиц тото же кед сом уж почал, кед сом спомнул же уж маме литературу, же тота литература нє остала лєм у наших язичних рамикох. Я, поведзме, направел єден вибор ґрупни, троме зме то зробели, але я преложел и написал уводни текст за сербски язичне подручє, на сербски язик сом попрекладал. И то обявела Матица сербска. Кнїжка ше вола Дубока бразда. То приповедки Євґена Кочиша, котри тиж ше находзи у тей кнїжки. Тиж нам вишла кнїжка и на українским язику, теди исто вибор прози. Радио Любляна, за Радио Любляну, значи, на словенски язик сом порихтал драматизовану приповедку учителя Михала Ковача. Виходзели зме з рамикох, значи, вишли зме зоз язичних рамикох. То сцем повесц же литература достала якошик свойо криделка. Криделка и же ше, нє лєм криделка, але же о нєй знали и други. Правда же було и дискусиї вецка, даєдни, кед бул Дюра Папаргаї ураховани помедзи теди вибор за наставу на литератури за цалу тедишню Югославию, гей, та даєдни и нє знали, та дакус споминали його мено там, але було и таких цо тото мено бранєли, бо уж знали хто Дюра Папаргаї. То ай нє чудо, бо знаме же сце були своєчасово, ми нємаме тельо часу о шицких тих сегментох бешедовац, же сце були єден час и предсидатель Дружтва писательох Войводини и член предсидательства Союзу писательох Югославиї и так и велї други функциї сце мали. Тераз направиме єдну кратку паузу, послухаме ище єдну шпиванку, а потим предлужиме ище о даяких сегментох вашого живота интересантних. Руски народ ище жиє и жиц будзе руски род. Гоч по швеце нїздо виє, вшадзи люби нєба звод. Руски шестри, браца, дзеци, най молитва ваша лєци аж до нєба високого, аж до Бога єдиного, най одгукнє єдним гласом под белави нєба звод. Боже святи, вично чувай руски народ, руски род. На Карпати нє забува, гоч дзе жиє, дзе ма дом. Свою рускосц вирно чува и преноши на свой род. Руски шестри, браца, дзеци, най молитва ваша лєци аж до нєба високого, аж до Бога єдиного, най одгукнє єдним гласом под белави нєба звод. Боже святи, вично чувай руски народ, руски род. Була то ище єдна шпиванка за хтору сце писали текст. Вона интересантна по даяких своїх, по своєй структури, цо може буц ви вецей можеце пояшнїц. А ту я и музику за тото зложел, най так повем. Нє можем повесц же, бо я зложел, то була тенденциозно направена, так же вона и вола Руснакова гимна, гей, а то Руснак то я. И то святочна писня за мнє була и вона и звучи. А инспирована є зоз гимнами державох котри я познам. Так же ту почувствуєме и Карпати, почувствуєме дакусичко и Австро-Угорску, хто провадзи, Почувствуєме и Италию, а закончуєме зоз Сербию, бо ту жиєме. И на тот способ я у тей музики сцел указац тото цо ми у своєй души ношиме. Дзе зме шицко позберали, яки културни вредносци виражени су през музичне слово. Ето, то так я то себе задумал и вецка сом з оглядом же и то текст ноши барз ку Богови обраца ту, гей, прето же то так у тоти гимни од росийскей гимни, та прейґ мадярскей, та прейґ австрийскей, гей, то вшадзи ше, аж и по сербску, вшадзи ше на тот способ правела святочна писня. Та вец я пробовал и у нас тото так направиц. А конєчно наш народ без церкви нє може, без релиґиї нє може. Вон, дзекуюци праве тей своєй релиґиозносци, затримал и свойо национални ознаки. Медзитим, єст ище єден сегмент вашого живота по хторим сце досц широко остали препознатлїви, нє лєм у нашей заєднїци, алє и вельо ширше. На концу конца приповедали сце ми єдну красне дожице зоз Десанку Максимович, вязане за, же вас патрела, дзекуюци вашим ґлумецким способносцом. Були сце вельо присутни у театру и театру сце ше одлужели на рижни способи, нє лєм як ґлумец. Та бим любел, кед би зме у тей часци, а модлїм режию же би зме, може буц, и видзели даяки пририхтани виривки зоз одредзених представох, хтори ми маме у нашей архиви, же би зме их видзели. Як сце ше, як да повем, кеди и як сце ше вошли практично до театру? А, до театру, представи Потоп, кед чи нє... До театру сом вошол як алтернация, як замена за ґлумца 51. року, бо главни ґлумец пошол до войска, а требало забаву бавиц, а то була єднодїйка, Любовне писмо. Но та я там доктора, ма дакус нєвелька улога, та вец я тото научел и за два тижнї було представа и була порихтана и раз зме ю давали шицко. А вецка Драґен Колєсар теди ходзел ту до театралней школи. И ми ше спайташели, бо вон и шпивал у радию. Та вец приходзел до радия, спайташели зме ше и бивали зме вецка вєдно. И нагварел ме же бим и предлужел вецка бавиц забави, котри вон будзе режирац. Но та так я зоз нїм режирал, бавел у його фраце, комедия, то исто єднодїйка була, Слуга двох ґаздох. А хибело нам вецка часу за єден вечар. Но та вец Витомир и грал, а Драґен и шпивал, а я и Витомир вецка и два дзивчата ище одтанцовали даскельо танци. Так же я и у танєчней секциї практично участвовал, а кед требало грац, та сом и грал, а кед требало ґлумиц, та сом и ґлумел. Шицко цо требало, як млади, енерґиї зме мали, то нам нїч нє було чежко теди. Путовало ше теди по наших местох, по иножемстве, було нагоди? По иножемстве нє, але по наших местох зме путовали. И то давали зме забави и у Коцуре, и у Вербаше, и у Керестуре. Окреме ми остало у паметаню у Бикичу. И у Бачинцох зме наступели, и вец у Бикичу нас на кочох вожели. И на тих, по босих драгох, розумиш, а баш було блато, бо то бул жимски период. И кед зме пошли до Бикичу, таки вистати, док зме, я у плитких ципелох пошол, там ми аж до блата наишло до ципелох. И тераз кед требало пойсц на сцену, а я нємам анї дзе поуцерац тоти ципели, та сом прилагодзел текст, свой текст тому же кед войдзем зоз блатнима ципелами, та мушим повесц, кед ше ми питали там же дзе же сом так длуго, та сом гварел, ша ту блато таке же сом нє могол скорей присц. И то таке було. А иншак паметлїве ми було и потим же ми там вец мушели остац, бо нас на кочох вецка вони мали вожиц на Гайзибан до Шиду. Но та нас кажде сцел да до його обисца пойдземе и да дакус пошпиваме там и да ше пошедзи и дацо зае и дацо попиє. Иншак Бикичанє госцолюбиви людзе, барз, и уж нам то и чежко припадло, прето же ище требало на єдно место пойсц, а воно кус оддалєне було. Та гварю, ви прето нє сцеце присц до мнє же я далєко бивам, же сом худобни. И теди Драґен ше, як гвари, так скочел и гвари: „Идземе.“ И Михал Канюх, теди бул директор школи у Керестуре, але пред тим бул студент ту, а бавели зме вєдно. Но, та Йовґен Чакан, исто цо бул вец лектор у нас и наставнїк. Но, и вон бул. Та таке блато було же вецка Йовґен Чакан Михала Канюха на хрибце, на ґринґох ношел з єдного боку на други бок драги, бо иншак нє могол прейсц. Но, а дошли зме до того чловека и поцешели го, и так же то у Бикичу вецка було, ми нє мали нїкого такого цо би ше погнївал. А як приклад можем повесц же кед зме у єдней другей нагоди усни новини там давали, та понагляли зме, як новинаре, на комбию зме були. И гвари: „Дзе же ви тераз одходзице, а ми вам таки фини програм порихтали?“ А тото програм порихтали, то значи шведски стол. Значи, требало печене праше и там напою, вина, гей, бо они маю добри винїци. И було шицко там, а ми тераз одходзиме, тераз вони сами ше муша госциц. Але мали зме обовязки наисце, теди остали би зме, пре нїх би зме остали, але нє могли зме, мушели зме ше врациц до Нового Саду, бо ту бул єден озбильни сход, дзе ше розправяло о нашей дальшей перспективи коло селїдби до Нового Саду и коло других ище проблемох котри ше теди у тим чаше зявйовали. Але сце ше, бешедовали сце тераз, може буц, о тих скорейших часох и видзели зме ту и два виривки зоз старших представох, значи зоз представи Потоп и представи Автобус. Предкладам лєм же би зме опатрели єден кратки инсерт зоз новших дакус часох, кед сце ше знова уключели, як да повем, зоз новима ґенерациями практично до театру, медзи иншима и зоз мою ґенерацию. Думам же то представа Обешеняк, тераз кратки инсерт опатриме, а потим ище дакус лєм предлужиме о тей часци, а маме ище и о других сегментох вашого живота бешедовац. Ало? Мамо? Ту тата. Бешедуєм з його дому. Цо? А, шицко у шоре. Мам єдну вельку новосц за це. Вон тей ноци руша. Гей, гей, руша же би ше обешел. Гей, гей, руши на кадзи ше обеши. 1930. року у московским квартелю скончел зоз собу син лєсоруба, руски поета Владимир Маяковски. Маяковски ше нє забил у хвильки духовней кризи. Його забил звишок оцовней енерґиї, револверски вистрел зоднука. Прецо! Тихо! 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 Сину! Сину! Цо робиш там горе? Айде зисц долу. Нє прав глупи шали. Сину, чуєш ме? Сину, нє будз упрекосни, знаш яки сом. Добре, цо тераз сцеш? Пендра ше пошкранько як осемрочни хлапец. Зисц долу. Сину! До свидания, друг мой, без руки и слова. Не грусти и не печаль бровей. В этой жизни умирать не ново, но и жить, конечно, не новей. Було ту ище вельо представи, а нє можеме анї шицки одпатриц. Нєшка ви прекладали одредзени тексти у театру, а окремна приповедка коло того, коло тих кнїжкох, у котрих сце зведли практично цалу нашу историю нашого театра. Ми тераз анї нє маме достаточно часу о тим шицким бешедовац. Я предкладам заш лєм режиї же би порихтали ище єдну шпиванку, хтору зме практично, як да повем, цали час и наявйовали, и хтора ма свою окремну приповедку, а то шпиванка Здавен давна, хтора постала у медзичаше и шветочна шпиванка Руснацох на тих просторох. Значи, од тих споминаних коло 60 текстох, практично тот текст дожил свою афирмацию и вона ше тераз шпива и на националних шветох и на шицких наших фестивалох. Як вона настала, яка ту була идея и кельо то сатисфакция чловекови же би практично дожил таке цошка цо будзе у цалей заєднїци мац окремну свою чежину? Инспирацию сом за тот текст достал теди кед ше почало пририхтовац за означованє 250 рочнїци нашого приселєня до тих крайох. Я думал же би нормалне було да ше и зоз даяку писню музично означи тото. Та сом написал текст и тот текст сом понукнул Агнети Тимковей, бо сом почувствовал же тот змист котри я направел, вона найлєпше зрозуми и зоз оглядом на єй талант, же вона найадекватнєйшу мелодию ґу тому зложи. Припомнул сом єй лєм тельо же бим любел да то будзе под крочай направена, значи як марш, тота писня. Нїґда я нємал нїяку намиру же би то постала даяка святочна писня, алє у тим чаше, кед ше о тим почало бешедовац и водзиц явна розправа, виплївала як друга по шоре, односно як два кандидаткинї були, кед повеме же писнї, гей, вони женского роду. Та так же, значи, була Браца Русини и тото Здавен давна. Так приватно зме, як ше то гутори, типовали, або навияли за, кажде за даєдну зоз тих. И я завжди бул за Браца Русини, зоз тим же би ше даяки ище интервенциї на тексту зробело, а я тоти интервенциї уж и понукнул. Алє писня уж була теди ище Ириней Тимко, як автор музики, гей, уж була знята. Но та вецка остало на тим же да нє правиме нїяки пременки. А нагода праве тераз була кед то уж була вибрана и одлука принєшена же то будзе наша гимна, гей. Святочна писня, гимна, то исте значенє ма. Та остала вецка тота моя друга, як друга святочна писня по шоре. Бо ше нїґда сама гимна нє, значи, державна плюс тота наша и вецка ище ше и тота як друга по шоре направела. Мали зме нагоду кратко чуц теди у тим сегменту у Матки, медзитим предкладам, кед же нам порихтана тота шпиванка Здавен давна, же би зме ю послухали праве тераз. Попри шицкого цо зме начишлєли у нєшкайшей емисиї, єден сегмент зме анї нє сцигли апострофовац, а то ваша публицистична и наукова робота, велї кнїжки, велї сообщеня, велї виглєдованя котри сце робели, з котрих практично и ми, новинаре, у шицких медийох черпаме велї информациї, аж ше дакеди и шалїме же док нємаме ище електронску енциклопедию, потля маме живу енциклопедию Дюру Латяка. Але верим же у такей роботи, хтора практично розконарена на рижни сегменти, нє було, може буц, досц тельо часу за фамелию, кельо би ви жадали, кед тераз зведзеце шицки рахунки, але дакушичко о тей часци послухаме зоз сегменту хтори пририхтала Олга Карлаварис праве у Новосадскей матки. Я знам преходносц на кулї швета того. Место ми за горизонтом, бо ту я нєпотребни. Кружиц будземе нараз, лєм нам орбити буду други. Ваша понад горизонтом, а моя за горизонтом. Прето вас, искри, модлїм. Най нас швет памета каждого по заслуги. Дюра Латяк, наш дїдо, вше бул чловек од роботи. И я, як студент историї, го и так и доживлюєм, як дїда хтори нон-стоп дацо роби, пише, виучує. И барз ше пишим у тим же мам такого дїда, од хторого можем вельо того научиц и сиґурно ми вельо и помогнул, и надалєй ми будзе помагац у моєй будуцей кариєри, наздавам ше як професора историї. Мал дїдо часу за бавенє з вами? Га, мал, зато го я вецей патрим як дїда, а нє як дакого писца и новинара. Пол ствари хтори сом нєшка чул, анї сом нє знал. Так же, зато сом нове и дознал о нїм. Та, так. Нє знам вам да нє превершим. Я нє особа хтора люби хвалїц, нє пишем панеґерики, але думам же треба чесно повесц тото цо є. Наисце Дюра Латяк наша история, наисце є барз ище потребни, ище єст вельо нєпополнєти простори, хтори треба виполнїц, и то так як вон зна. И кед ше ведам же 80 роки, а семо поведз най дакус понаглє, най тераз роби з полну пару, бо, га, будзе жиц до 100 роки, але я нє знам чи годзен за таку силу, на многая и благая лїта шицким нам зоз Дюром Латяком. Я и далєй чувствуєм потребу робиц, бо лєм робота може компензовац тото шицко цо чловек през живот ма и добре, и зле. Дзекуєм барз крашнє на уваги. Пане Латяк, лєбо бачи Дюра, як вам я часто знам повесц, понеже ше знаме барз велї роки, после того и чежко ище дацо повесц. Чи маце потребу ище тераз, кед дакус ище зме зводзели у нєшкайшей емисиї тоти рижни сегменти роботи и живота? Маце ище велї плани, предпоставям, але будземе дакеди, може буц, ище о нїх бешедовац. Мам, мал сом єдного приятеля, котрого сом упознал кед мал 92 роки. А на 96 роки на авиону припутовал до Беоґраду. А зоз Беоґраду му нашо власци дали авто, бо надпомнул же вон ма єдного велького приятеля у Руским Керестуре и вон обовязно го муши видзиц. И кед пришол, та поглєдал мнє, нашли, приведли го, людзе знали же кого глєда и дзе го найдзе. И та ми гварел же сом го обовязал же би ище 10 роки жил, бо тото цо одо мнє дознал, вон муши презентовац у своїм штредку там дзе жиє. Тераз тото цо я ту чул, значи и мнє треба ище 10 роки, а мало ми будзе, же бим поробел тото цо бим могол поробиц, тото цо у мнє ище вше швиже, и док ме розум служи, я тото будзем и далєй класц на папер, а наздавам ше же досц того ше ми и уда. Окреме, тримам же будзе требац направиц єден препатрунок наших, таке дацо як енциклопедия, але нє енциклопедия у правим смислу, але я то наволал Людзе з мойого окруженя. То значи тото з ким я ше стретал, кого сом упознал, з ким сом сотрудзовал и чи тоти людзе, цо тоти людзе охабели у нашим националним живоце. Най нє будзе лєм у култури, але и у економским живоце, и вообще у розвою националней заєднїци. Я вам тераз хаснуєм нагоду повинчовац и особнє и спред нашей редакциї 80. рочнїцу, хтору сце, значи, тераз и означели. А и пожадац вам ище вельо, вельо здравля и дай Боже ище велї дзешатки роки же би сце творели и же би то було на хасен нашого народу, як цо було и потераз. А найвироятнєйше же так за голєм за 100. рочнїцу ище направиме єдну таку лєбо подобну емисию. Дзекуєм вам ище раз и жадам вам шицко найлєпше. Почитовани патраче, було то шицко цо зме пририхтали за нєшкайшу емисию. Єй репризу можеце патриц такой по полноци, односно на ютре на 2 годзин и пополадню на 13 годзин и 45 минути. У мено екипи хтора ю пририхтала и реализовала, жадам вам мирну и приємну ноц и довидзеня.